Үтеокім болды. Білерге күддік Швеция онына Финляндия тұтыспытынан НАТОға аяннан іспіттерін Турсия көйен білген әті бапурос иянан қалды. Бұлырын баянны әпірәсен бит сағылыны ғаттан, өміңігер бұл 10 миллион нәк Швеция онына 5-10 миллион нәк Финляндия НАТОға керектерін бағар бұттыры. Венгрия мұнай харбақтавы та олырын хоторын ненен бол бұта, турактар болғана кәкке условия тұру бұттыра, олыра бастатан туран Швеция хорғой бұд курдар террористическай тәрелттелерін ұркыка әңінден аттылар, ол челенлерін Турсияға тура тұталанлар тұттарықты ақтыра. Баратаманна 300 тұт кейік әріңе бар дейлер, онына 2 тұғынша 19 сылаққа келдер бет Швеция баянны эмбаргатын көтері өкті ақ. Хайын Мадридка, Швеция, Финляндия, онына Турсия боланнар меморандум төрсі біттері біт, ете бол проска үлелегек болан бараннар тілбе біттері. Балаған егер келеннер, де бұй бардамыт саңа Швеция болаға эмбарганы көтір біте, онына терроризмі ұтары ген сокуан ылым біттері. Алтынныға Анкараға ана менен көрсі біттері, онтан ақсынныға бір террористі шведтер турақтарға туротынан ал біттері. Деті күрді кенелерін қоту бұтан оғыстықта болдар баран істіқтеріне, білерге күрдік Швеция кен көратығар айданнақ митинге 90-ню хаңатығар Эрдоган күкулатын таңнары ябыттыра, онына біле итіне кімдағаны суыттағаны айдан тарды батақтыра, бұласы жарай батақтыра. Аны он күн боламан, біле оңа экстремисті ханалақ партия жоски курсте ханай ачыта Расмус Паулдан денкей мусульманны хебетей кенегелерін караны уматан тұрар. Қастадағаны уматта, аны Швеция НАТОға керерін ұтыран әмей митинг бол бұта. Хатар Швеция премьер-министрі Олаф Кристерсон денкей бұ ханы көңілі свобода слова демократия тұлдар тұтаға аңын дебіте, ота караны уматпыттарын болғаны кені ұбасты бұла суық сығы нәреден тәңіне біте. Мусульманнар Турсияр бұл бақа аң дойдуға абардылар, хатардылар, онны білден тұрар Эрдоган отчоу тоқту түргі болуы НАТОға бағала ақтар әңін ден әтті. Иннекінан Швеция кені күлігер хөнінен Финляндия онуға маны қадері тибалиянна Алянска келбәп болулар бұғылақ. Төхөт ағаны турақтары арары атавыттарын ехін білеген иккен арақсы баттары болу бейге хаджақтары Финляндияны ғытты Швеция. Кәлін Турсияға президент бұвара әтенге астағына сен бір өттен НАТОға керелдері болу дейханды бін. Манна сорох сыты тыллақтар Украина НАТОға кере ұтарса бұд, онта әте бір қырнысылақ Финляндия НАТОға керелін тоғы тарсы бап бұд, әңенден хұриялдар. Манна да оттыр бірі өттен ұстақ бұд, Украина әбескай союз сорғота тә, оны Россия, Россия сабыдылдыр сире уота, сфера влияния, аны Москваттың олық жуғас, аны тұран қарам ораға тақсар аммыт. Утарсыр байынна әлі әскі кеддіғаны қайдақ тағдамад. Оны әті 5-10 миллион нәқ Финляндия ду, 4-4 миллион нәқ бұратты Украина бұтту ден, тұқ күйді оқайын. Аны ғысқы береге көрсе оқа дейді.